بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай Умдатул Ахкам чохь 242-й хьадис хьаоьцур ду тахана, корта башарах лаьцна хьадис ду хӀара. Вай селхана тӀулг кхоссарах лаьцна хьадис хьаийцар, и вай 10-гӀа долчу дийнахь, гӀурбан дийнахь йолуш йолу Ӏамалш ю кхерш. Ӏабдулла ибн Ӏумарс дийцина хьадис ду хӀара, Бухари, Муслим бартахула хьадис ду, вай ма-хаъара Умдатул Ахкам чохь. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу дийнахь элира аьлла: «اللهم ارحم المحلقين», аьлла. Делан Элчано элира боху: «Я АллахӀ, кортош дӀабаьшначарна къинхетам бехьа», аьлла. Кортош дӀабаьшначарах къинхетам бехьа аьлла. И тӀаккха цара шаьш элира боху Делан Элчане дагадоккхуш, цо важа эр дацара те аьлла: «والمقصرين يا رسول الله», ткъа корта дӀалергйинчарна аьлла. Ткъа Делан Элчано юха а элира боху: «Я АллахӀ, корта дӀабаьшначарна къинхетам бехьа», аьлла. Ткъа шаьш юха а элира боху иза. Ткъа юха а Делан Элчано: «Я АллахӀ, корта дӀабаьшначарна къинхетам бехьа», элира боху. ТӀаккха цул тӀаьхьа шаьш аьллачул тӀаьхьа тӀаккха элира боху Делан Элчано: «والمقصرين», аьлла. ТӀаккха царна а къинхетам бехьа аьлла. ДӀалергйинчарна а къинхетам бехьа аьлла. Иза окху хьадисгахьа Делан Элчано кхоузза доӀа дина корта дӀабаьшначарна. И диълагӀа корта дӀалергйинчарна. Цхьайолу риваяташкахьа шозза корта дӀабаьшначарний, кхоалгӀа уже дӀалергйинчарний. Иштта риваят еана. Ткъа хӀара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш доӀа ду и, Делан Элчан доӀа жоп хуьлуш ду, ткъа цундела бусулба сага корта цо дӀабаьшча, иза цунна Ӏибадат хилар сов, цунна хьаьжжангахьа, цунна деш долу Ӏибадат хилар сов, Делан Элчан доӀан кӀел воьду иза, Делан Элчано дина хила долу. ТӀаккха и Делан Элчано кхоузза дӀабаьшначарна а дина, цхьаузза дӀалергйинчарна а дина. ТӀаккха йоккху хьадисо вайна гойтург хӀун ду, и корта дӀабаша а, дӀаларга а мегаш хилар гойту вайна. ТӀаккха, амма Ӏумрат долчу хенахьа, хьан просто Ӏумрат деш хилча-м, иза Ӏумрати ваджибатех ваджиб лоруш ду иза. Ӏумрат хьо деш хилча. ТӀаккха и окху хьадисо гойту дӀабашар дезох хилар дӀаларгушчул а, тӀаккха иза Ӏеламнехан юкъахь къовсам боцуш барт хилла хӀума ду иза. ТӀаккха, амма хьо Ӏумратехь, то есть хьо мутаматти хьо хилча, Ӏумрат дина, цул тӀаьхьа хьаж дан хьо гӀерташ хилча, цу хьолехьа Ӏумрат дечу хенахь дӀаларгар гӀолехь ду олу Ӏеламнаха, хӀунда аьлча цо дӀалергйинчул тӀаьхьа, цхьа ши-кхо де даьлча, диъ де даьлча, дӀабаша беза цунна и корта. Цундела Ӏумрат дечу хенахь дӀаларгар гӀолехь ду, хьаж дечу хенахь дӀабашар гӀолехь ду боху цара. Если хьо Ӏумратан тӀаьхьа сразу хьаж деш валахь. Амма хьо просто Ӏумрат деш валахь, тӀаккха дӀабашар гӀолехь ду. Иза вай хьалха элира, иза цо тӀиг-тӀигал шозза корта дӀабошур боцуш. Цунна и мас тӀеяьлла кхийр йолуш. Цо ша таматтуӀ деш валахьа, цкъа сначала Ӏумратана, ша Ӏумрат дина ма ваьллехь, корта мас дӀаоьцу цо. И мас Ӏеламнаха дӀаэцара, мел болу корта, дукхахболу Ӏеламнаха мел болу корта тӀера аьлла, иза цхьа сантиметр мас мел болу корта тӀера дӀаэцара аьлла. Иштта хьахдина цхьаболу мазхӀабашкахьа, ШафиӀи мазхӀабехьа, кхо мас хьаэцчхьана, иза тоам хуьлу цунах. Амма гӀолехь дерг и мел болу корта тӀера, иштта цхьа сантиметр хилал мас хьаэцар ду. Боьрша стагана а, зудчунна а. ТӀаккха корта дӀабашар бохург, иза цӀенна урс хьаькхна дӀабашар бохург ду. Иза, масалан, машинкица дӀабаьшча, иза дӀаларгар хуьлу. Ткъа машинкица дӀаяшахь, дӀаларгар, хӀунда аьлча машинка лезвие дац. Машинка тукар санна хӀума ю, и цо боцца дӀалургаш бу хьан корта. Амма кхуза хьадискахь, Делан Элчан хьадискахь хьо ваха гӀерташ валахь, лезвие хьакха дезаш ву хьо. ТӀаккха и цул тӀаьхьа, масалан, окху хьадисо гойту, цу шиннех цхьаъ дан мегаш хилар. Я корта дӀалург ахь, я корта дӀабоша, ши дан дезаш вац хьо. То есть хьаж дечу хенахь ши дан дезаш, дӀа а лергина, цул тӀаьхьа дӀабаша безаш вац хьо. Единственное, ас вай ма-аллара, Ӏумрат дечу хенахь дӀа а лергина, хьаж дечу хенахь дӀабошур бу, амма хьаж деш хьо валахьа, ши цхьаьний дан дезаш дац. Цхьаболчарна ма-моттара. И тӀаккха вайна ма-хаъара, дукхах волу Ӏеламнаха ма-аллара, и корта цо дӀабаьшчул тӀаьхьа, оцу 10 тохалуш дийнахь, гӀурбан дийнахь корта дӀабаьшчул тӀаьхьа, иза, цунах ихьрам хьадасталуш ду. Ихьрам хьадасталуш ду, зударий боцург. И цо цул тӀаьхьа, иза уже шалло Ӏамал хуьлуш ю-кх цуьнан, получается, цо тӀулг кхуссу, цул тӀаьхьа корта дӀабошу цо. Я, масалан, цо корта дӀабаьшчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа юха а вогӀу, урс хьокху цо. Амма урс хьакхар хӀинца доцуш ду, ткъа хӀинца хьолехьа, ахь тӀулг кхуьссина, ахь урс ма хьаькхна, вай ахь корта дӀа ма баьшнехьа, хьан ихьрам хьадастийла лоруш ду. То есть хьо тӀера хӀума хийца йиш йолуш ву, лийча йиш йолуш ву, и зуда йоцург мелла хӀума хьанал хуьлуш ву. Ахь вахана тӀаваф ма диннехьа, Меккехь тӀаваф дина, хьаьжжина тӀаваф ма диннехьа, тӀаккха уже полностью хьадастала хьан ихьрам. Иза как бы цхьа завершающий, ду-кх вай, хьаьжжа завершающий Ӏамал хуьлу-кх хӀара основной. ТӀаккха, иштта, элира вай ШафиӀи мазхӀабехь кхо-биъ масхьа хьаэцча, имам Ахьмади мазхӀабехь, Малики мазхӀабехь а, цо мел болу корта тӀера хьаэца безаш бу, цунна иза дӀалергина лорур болуш. И корта дӀалергина ца лору цара, мел болу корта тӀера, и цхьа сантиметр хилла мас дӀа ца эцча. Кху тӀехьа вай тахана тоам бийр бу, цул тӀаьхьа вай хьаьжжина тӀаваф дуьйцур ду, то есть цу дийнахь деш долу тӀаваф. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.